هذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين إلى يوم الدين أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang Jumaat yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian, malah sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintah Allah dan meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga kita selamat di dunia dan di akhirat. Malah kita mendengar firman Allah Subhanahu wa taala dan mengambil pengajaran daripadanya seperti mana yang terkandung dalam Al-Qur'anul Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Zuyyinal ladzina kafarul hayatud dunya wa yaskharuna minal ladzina amanu wal ladzina taqaw fawqahum yawmal qiyamah wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Artinya, kehidupan dunia dijadikan indah pada pandangan orang-orang kafir, dan mereka memandang hina orang-orang yang beriman, padahal orang-orang yang bertakwa itu lebih mulia daripada mereka di hari kiamat. Dan Allah memberi rezeki kepada orang-orang yang dikehendakinya tanpa batas. Surah Al-Baqarah ayat 212. Ayat ini mengatakan sifat-sifat orang yang kafir supaya menjadi pengajaran kepada orang-orang yang beriman. Yang pertama, supaya mereka tidak terpengaruh dengan sifat-sifat itu. Dan yang kedua, supaya mereka hendaklah mempunyai kefahaman di dalam menghadapi cabaran orang-orang yang bersifat demikian. Allah Subhanahu wa taala telah mengatakan dua sifat orang-orang kafir. Yang pertama, dihiaskan kepada dunia. Mereka gemar kepada kehidupan dunia semata-mata. Dan yang kedua, mereka mempersendakan orang-orang yang beriman. Setiap orang yang beriman perlu menyadari bahawa Allah Subhanahu wa taala meletakkan mereka di atas dunia ini sementara waktu sahaja untuk menjadi ujian kepada mereka bagi menunaikan perintah Allah Subhanahu wa taala, menyempurnakan amanah dan melaksanakan tanggungjawab mentadbir bumi dengan hukum Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya mengawal amanah dengan menunaikan hukum syariat Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang mesti difahami oleh setiap orang-orang yang beriman. Adapun orang-orang kafir yang tidak menyadari tanggungjawab ini, mereka seolah-olah merasakan hidup di dunia ini selama-lamanya, dan mereka boleh melakukan apa saja untuk memuaskan hawa nafsu mereka. Mereka tidak patuh kepada syariat Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu, tidak ada perhitungan halal dan haram kepada mereka dalam semua tindakan di atas muka bumi ini, sama ada untuk memuas hawa nafsu atau untuk mencari rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi ini. Allah Subhanahu wa taala menguji manusia dengan sejelas-jelasnya. Di antaranya ialah apa yang dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu wa la yu'ti din illa liman ahab. Artinya, Allah memberi dunia kepada orang yang Dia kasih dan orang yang tidak Dia kasih, dan Allah memberi agama hanya kepada orang yang Dia kasih sahaja. Allah Subhanahu wa taala memberi dunia kepada orang-orang Islam dan orang-orang kafir.
dalam bentuk pangkat, kebesaran dan kekuasaan serta harta benda diberikan kepada semua. Allah Subhanahu wa taala memberikan pangkat, kebesaran dan kekuasaan kepada Nabi Sulaiman alaihi salam, dan Allah Subhanahu wa taala memberi pangkat, kekuasaan dan kebesaran kepada Fir'aun dan Qarun. Allah Subhanahu wa taala memberi kekayaan kepada seorang-orang yang soleh seperti Abdurrahman bin Auf, dan Allah Subhanahu wa taala memberi kekayaan kepada Fir'aun yang dimurkainya. Perkara ini hendak disedari oleh orang-orang yang beriman, di mana terdapat perbezaan yang sangat jauh di antara orang-orang yang beriman dan orang-orang kafir, di mana orang-orang kafir mengabdikan diri kepada dunia, menjadikan dunia sebagai matlamat hidup mereka, kepada kerja yang mereka lakukan di atas muka bumi ini. Apa yang menjadi masalah, kadang-kadang perangai buruk yang ada pada orang-orang kafir dipengaruhi oleh orang Islam sendiri, walaupun dalam keadaan mereka mengaku sebagai seorang Islam, tetapi dalam menjalankan kehidupan itu seolah-olah mereka tidak sedar akan adanya halal dan haram. Terdapat satu aliran yang dibawa di tengah-tengah masyarakat Islam pada hari ini, supaya orang-orang Islam mengejar kehidupan tidak kira dari mana sahaja datang kemajuan itu, asalkan mereka mendapat kekayaan, kekuasaan dan kemewahan dan seumpama dengannya, dengan meletakkan Islam di belakang. Ini adalah satu keadaan yang sangat berbahaya yang perlu difahami oleh semua umat Islam. Dalam keadaan inilah yang sangat dibimbangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dinyatakan dalam sabdanya, "Fallahi mal faqra akhsha alaikum walakinni akhsha an tubsata dunya alaikum kama busitat ala man kana qablakum fatanafasuha kama tanafasu fatuhlikakum kama ahlakathum." Artinya, demi Allah, aku tidak bimbang kamu menjadi fakir, menjadi papa. Apa yang aku bimbang sekiranya dibentangkan kepada kamu dunia, yakni kesenangan, kemewahan, seperti yang dibentangkan kepada umat yang terdahulu, lalu mereka berebut-rebut kemewahan dunia itu, maka kamu berebut seperti mereka, maka kamu binasa sebagaimana mereka binasa. Apa yang dibimbangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berlaku di kalangan umat Islam pada hari ini, apabila sebahagian pembesar-pembesar umat Islam dipengaruhi oleh pengaruh kebendaan untuk mengejar tamadun kebendaan, kemajuan yang bersifat kebendaan semata-mata, sehingga keseluruhan umat Islam ditakbir oleh manusia yang bersifat penipu, yang menyeru umat supaya mengejar kemajuan dengan tidak mengira halal dan haram. Perkara agama dianggap sebagai sampingan. Perkara halal dan haram hanya menjadi perkara serpihan untuk menjadi topeng sahaja, bukan untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Menunaikan perintah agama sekadar melepaskan batu di tangga, bukan menunaikannya dengan bersungguh-sungguh. Sekiranya keadaan ini dibiarkan berlaku di tengah-tengah masyarakat umat Islam, atau sekiranya sebahagian umat Islam merelakan diri mereka dipengaruhi oleh sifat-sifat seperti ini, maka tunggulah kebinasaan dan kemusnahan mereka, ataupun mereka menjadi punca kepada musnahnya dunia ini. Apa yang paling membimbangkan ialah sekiranya menjejaskan akidah seperti yang dinyatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Baribu bil a'malis salihah fasatakunu fitanun kaqita'il lailil muzlim yusbihul rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya." Artinya, bersegeralah kamu mengerjakan amal-amal yang soleh sebelum datang kepada kamu bala bencana seperti malam yang gelap gulita, sehingga kamu tidak nampak
yang mana baik dan yang mana jahat, yang mana benar atau yang mana yang batil, yaitu apabila seorang itu di sebelah paginya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, sementara di sebelah petangnya menjadi kafir, dan di sebelah petangnya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dan di sebelah paginya yakni keesokannya pula menjadi kafir. Mereka menjual agama dengan harta benda yang terlalu sedikit. Mudah-mudahan Allah melindungi kita daripada bencana dunia yang boleh meruntuhkan akidah kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Artinya, demi masa, sesungguhnya manusia itu dalam kerugian kecuali mereka yang beriman dan beramal soleh. Mereka berpesan-pesan dengan kebenaran dan mereka berpesan-pesan dengan kesabaran. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati waz zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi hamdan katsiran kama amar. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiqi wal bashar wa ala alihi wa sahbihi al masabihil ghurar. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa sallim tasliman katsira. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun, usikum wa iyaya bittaqullah wa ta'atihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sidang Jumaat yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian, marilah sama-sama kita menghitung diri kita, menghitung amalan kita sebelum kita dihitung di hadapan Allah Subhanahu wa taala di hari yang menyatakan sebagai yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim, yaitu hari yang tidak memberi manfaat oleh harta benda dan anak pinak, melainkan mereka yang datang kepada Allah dengan hati yang sejahtera. Malah kita membuat persiapan untuk saat-saat hari kematian kita, kerana Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita, kullu nafsin sa'iqatul maut, setiap yang bernyawa pasti akan mati. Dan kita bersedia untuk membuat persediaan untuk hari perhitungan di mahkamah Allah Subhanahu wa taala yang menjadi saksi adalah tangan dan kaki. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tashhadu arjuluhum. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari ini, yaitu hari perhitungan, kami tutup mulut mereka dan berkata kepada kami, tangan-tangan mereka dan kaki-kaki mereka menjadi saksi tentang apa yang telah mereka lakukan di muka bumi dahulu, di dunia dahulu. Mari kita sama-sama memperbanyakkan amal kebajikan, kerana amal kebaikan akan menjadi bekalan kita untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan marilah kita sama-sama menjauhkan segala maksiat dan kemungkaran, kerana perbuatan maksiat dan kemungkaran itu akan merugikan kita di akhirat kelak. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa radallahu 'anil khulafa'ir rasyidin
ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة القرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ya Allah, Engkau Tuhan yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Kukuhkanlah kekuatan iman dan takwa dalam dada kami, supaya kami dapat terus menabur bakti dan melakukan segala suruhan-Mu. Sematkanlah keyakinan dan keikhlasan kepada kami dalam setiap amalan yang kami lakukan, supaya kami dapat memperolehi keredaan dan rahmat dari-Mu. Ya Allah, berkatilah setiap gerak-geri kami di atas muka bumi-Mu ini, agar kami tidak menyimpang dari jalan kebenaran, dan hindarilah kami dengan taufik dan hidayah-Mu daripada melakukan kemungkaran dan kerosakan di dunia ini, kerana sesungguhnya Engkau amat bencikan kerosakan dan kemungkaran. Ya Allah, Tuhan yang Maha Pengampun dan penerima taubat, ampunilah segala dosa-dosa kami, dosa kedua ibu bapa kami, dosa para ulama dan guru-guru kami yang telah pergi meninggalkan kami, yang telah banyak berjasa kepada kami. Masukkanlah mereka ke dalam golongan para awliya dan salihin, dan seterusnya tempatkanlah mereka dalam syurga-Mu yang penuh dengan segala nikmat yang telah Engkau janjikan kepada orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Ya Allah, jadikanlah negara kami aman sentosa, makmur, sejahtera dan bebas merdeka, supaya kami dapat hidup bahagia, dan berikanlah taufik dan hidayah-Mu kepada pemimpin-pemimpin kami, agar mereka dapat membimbing kami ke jalan yang Engkau redai. Allahumma ighfiril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa qadil hajat, wa anta shmala bi'inayatika wa taufiqika maulana al-malik al-mu'tasim billahi muhammadin as-sultan al-hajj Abdul Halim Azam Shah bin al-marhum Sultan Badi Shah wa wali ahli sumul amir Tengku al-Hajj Abdul Malik ibn al-marhum Sultan Badi Shah. Allahumma rasyad wafiqhuma lis-sadad wa aslih bihim al-ibad wal bilad waj'al at-taqwa lahum makhrazan, innaka ra'ufur rahim jawad ya latifan bil ibad ya arhamar rahimin. Allahumma ansur al-islam wal muslimin, Allahumma ansur al-islam wal muslimin, Allahumma ansur al-islam wal muslimin wa damiril kafarata wal munafiqin a'da'aka a'da' ad-din. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal 'azim yazkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.